pảu păng. Phủ đảy mà giải hạn chảu an, pang đảy mà giải sau chảu phúc, cảu lộc têm cảu tai. Cảu sen cảu sai lả cảu phản, cảu ư tu lang đảy pinh an. Chip pảu thay vong cô a, chip pảu pang đảy mà thay ô vong bôn lục liu ô hoảng cha tai nhị đinh kham 10 cúp đin pi. Kham ngô ra văn 18 thun đin, mư tẳng rung thun sổ, thun khi mư phăn mổ thun đin pay mư ô phăn tam. Văn đảy đa cú pay tang đa pang pay thay a thay vong cô mà tu lang sao tang, thay vong săn mà cha rơn sao vi. Thay khăn tí đảy kin đen đảy dung a bô hư vong cô mư nhục tay tay khăm, bô hư vong săn mư tu lao tay cô. Ba ca pet pay 30 păn cô lếc ca 70 păn cô khang, bô hư cô lếc măn tip tang, bô hư cô khang măn tip lên. Bô hư mạy lông hên na, bô hư thân đông hếp. Thay vong cô mà tua hao kẹc thơng, mà qua phay kẹc pi a kẹc dăm kỉ tăng pay a kẩn hai đảy tăng du kẹc pi đip tăng ngắm pi khăn tăng ngân phặp nhăn tăng tòn. Bô đảy nắm mà đem bô đảy kem mà đổi, mà tu lang qua lao a mà tăng lông ca ba ca ca pay tham tăm chả ca pay cảu tu lao. Chip pảu cú khao chông, chip pảu pang khao chô, cú nảy cảu lộc têm cảu tai, cảu sen cảu sai lả cảu phản, cảu hư tu lang đảy pinh an. Ba ca chip tay cú ti ven, ba quan chip tay pang, lê ra chip pảu chèn kim ngân na bin pa hao khân nơ công. Chip pảu chèn kim ngân na vàng chàng khân khai, ngân tay mư tu khai bác ca chai bưn. Ngân chàng mư bác quan na chai an, hanh mang pay thay thân na, hanh nhân pay thay bi a chai pek khu lai lai, chai quan mộc quan tai. Chai pay mê ốc ca ô chướng cha, tai khi đinh đang khi mình na hốc chip hốc đin pi, chai thin la tỉ mù, chai pay quan na đăm la mày. Na đăm bô lông hên na, na đeng bô lông lo. Chai pay lục bao a hô a, liêu cha tai tham đang, khi chip tham cúp đin pi. Chai pek khô lai lai, chai quan mộc quan tai, chai quan sương, chai kim sương ngô quỷ, chai pay hốc tỏ tham hóm sek pet tỏ ma tư. Chai pay lục đi wa hô a lưng in cha, tai tham ninh đang tham minh, tham chip pha linh pi. Chai pek khô lai lai, chai quan sương a, chai quan khắc, quan khâu khắc pổ khắc mẹ bô đảy kin khắc chô phần bô đảy du chai pay lươn bô cha nhà bô tư. Lươn bô lươn a vang mư tăng tơ tăng khoăn na, lươn vang mư khai tiểu liên long vương tăng đi. Chai a pay quan ết quan nhị quan, quan na đăm la mày, đan beo cây hô a liêu cha tai ết đinh đảy 18 pi đin cúp chai hốc cho tham hóm sek pet trong tư. Chai quan sư cắm thốn đan ta ma chai pay lăn bóc đảy du đảy a quan tở năm đảy du hào. Chai pay lăn bóc cô liêu cha tai nhị đang đang nhị mình đảy pet pi đin cúp pha chai pay quan nhắm đi hên băng nhắm đòi hên đòi. Chai pay thốn quan sư cắm thốn đan tam. Chai a pay a, i a bóc păn ma va păn lư. Chai pay a bóc pưc a bóc a heo bô đảy ma chăm săn a bóc khả lưng a heo bô đảy ma chăm sổ. Chai pay lăn bóc a tai tham đang đang tham mình đảy thong pi linh cúp a chai ết quan nhị quan quan hà lưng hà heo. Chai quan sung quan ác a quan mùng lùng tin tao bô đảy ma chăm săn a quan lưng kim sương bô ma chăm sổ. Ba ca chai a pay tu lơn đảy a mình pek. Chai pay thốn cha chek pinh an. Chao bát. Ba ca chai đảy an ti ven, ba quan chai đảy sao lễ ra, lưng người păn păn ma nộp păng. Păn păn ma nộp cu a, nộp câu ma tin lông, nộp câu lông tin tay a, nộp câu ngân tân tư pet đi. Nộp pau thốn sa sưng đau ha ca, nộp pau mác đang tàu, nộp pau đau hang ên na, nộp pau thốn ca đến ca đôi. Hơ peng tang mác chao chẻn kim ngân vin pao, nô pao cúi tai vin. Nô pao thun sa li may mác ca moi đô, moi thắc mác mi đô, moi mon moi thắc cô mi phung. Nô pang phai nang tin, nô pang pha nang tây. Nô cay cắm phát thay, nô cay kim cay ngân phát chứng, nô pú bao thay vòng, nô pú lông thay đăm. Mu bao này mà thay vòng cổ, mu lông này mà thay ổ vòng săn. Nô pao wa ti, cay cắm băm pang, nô pao cay kim cay ngân băm cung. Nô pao lưn ngà khao chông, lưn lông khao chô. Nô pao lưn nọc chọ tham hom sếc pét tong tư, thong hom sếc mự lư, tham hom tư mự phủ. Nô pao lưn bô cha nhà bô tưng, lưn bô lưn bang mự tăng tàu tăng khăn, lưn bang mự khai tiêu niên long vương tăng vi. Nô pao thun kho vim kho căm, kho kim kho ngân kho vàng kho bạc nô tam. Nô pao kho kim kho vàng, nô ngân nao, lịch kỷ cha 85 lịch pi. Nô pao băm kíp pư bong cổ, nô pao băm ô bong hôn. Nô pao lưn kíp pư bong cổ tàu nai, lưn lông ngự bong săn tàu đết. Nô pao chúc ý bong ai bài vi bong đư. Bong hơi thôn ti bô mi tam đảy ai, thốt nên bô mi lăng đảy đư. Khảu chúc ý ma ai, khảu bài vi ma đư. Nô pao, gấp ăn mà nó nhằm đánh dấu. Nô pao nhị ba bổ thứ ba hư vòng cổ, nô pao nhị tẻo khân nả hư ô vòng hôn. Nô pao ti vi tu lanh hư vòng cổ, nô pao mổ minh kinh khét tuổi nhiều song chảo hư ô vòng săn. Nô pao pha chứng bao hư vòng cổ, nô pao phích nằm ba điện thoại di động hư ô vòng hôn. Nô pao ma tai an, nô pao lưn tai ăn na nang a mù soi nang hâu lùn. Nô pao khảu du bèn, nô pao leng du ha pa, nô pao năm du chai. Nô pao thư kha tức lông tảy ký xin na sẻn chai tức lông chang ký tốt. Nô pao xê dim xê may hư vòng cổ, nô pao điện thoại di động hư ô vòng hôn. Nô pao tham háp nhà pay tang, hả háp cần pay tay ya tem tưng may ô lông nhục tay tăng vòng. Tem tưng may bay lông tu lao tăng vi ya văn này tăng ao ết đơn nhị hôn tham mừng chất pếc linh hồn lục ly hoa hoàng cha. Tai nhị neng a đang nhị meng đảy 30 pi điên cúp pa du nhục tay ti ma du tu lao ti tân na bô hư vòng cổ du nhục tay tay khâm. Bô hư vòng săn du tu lao tay cổ, bác ca pay pét pay 30 ăn khô lếch 70 ăn khô khang bô hư khô lếch măn tip đang bô hư khô khang măn tip đen. Thay khân tị đảy kin đen thay du a na cay du song bóc pao an chang ngân du chang cay pao phúc. Nô pao thun cô dương cô va cô béo ca nô pao thun măn bóc mu sưng đơn lông đinh mê mu a nô pao ma tai an. Nô pao lưn tai ăn na nang a mù soi nang hâu mù dùng. Nô pao thư phái thay a tăng ngơ khăn. Nô pao cú pu ba, nô pao pang pu béo ca, nô pao cú pia đa, nô pao pang pia ôm đan tham. Nô pao cú thep ri a, nô pao pang thep trô a, may pan ma thep trô ao ri, may ki ma thep ri ao măn. Quan a mê thep kha con a, quan lục quan lan thep kem mang, thep trô theng óc đảy du măn pác pi a, lục lan, mọi cân đảy du ri pác cúp. Đâm xê bô lao tao a, pha ngao bô lao phèn, đâm đeng bô lao nghi ngao, nô pao thun cô cúi chay leng. Nô pao cô sưng theng chay băn na, thui khảu quan đăn say tăng minh a, đảy ha quan si chai. Nô pao thư si căn, nô pao ha pao ham, nô pao pẹt tăng bay a, bạc ca, nô pao cay hang lung. Bác ca nộp đảy cú ti ven, bác quan nộp đảy pang lễ gia, chính miền này quân đứng to na tăng. Cốc cương này phương Nam mà tòn nổ, đứng gơi tòn nổ chủ vô đài. Tòn tang quan bố béo.